Omo wngkha Manipurni khoroknwi cabin crew Gujaratni Ahmedabad Air India ni plane crash wngthini langma arinai rok tabuk borokni o video mangpili rok borokni mukumu muitu hwnwi simi se torogwi thangsio saimangkha o khoroknwi cabin crew ni mung wngkha khoroksani mung wngkha Lamnunthem singchon hwnwi saimangkha bini umor 26 bochor tai tei khoroksani mung hwnkhe Nganthai sarma hwnwi saimangkha bini umor hwnkhe 22 bochor hwnwi bo saimangkha borok khoroknwi wngkha khoroksa wngkha kuki tei khoroksa hwnkhe mete hwnwi chwng saimangkha tei saimangkha Lamnunthem singchon hwnkhe bo bisi 2024 o Air India no join khaikha hwnwi tai 22 bochor umorni Nganthai sarma hwnkhe bisi 2023 o Air India no join khaikha hwnwi saimangkha hwnkha khe borok o Ahmedabad Air India plane crash wngthini chini notice ni thwinai khoroknwi Manipurni khoroksa kuki tei khoroksa mete tai chwng jotono saimano Manipur o kuki mete hwnwi je nasilai lamani hingsa cholilai tongmani kintu borok khoroknwi kaisa plane no nijini daityo no khoroknwi miliwi daityo puron khaina thangtini no 12 June 2025 ni dino Ahmedabad o kaisa kotor patimung patimani Air India ni flight crash wngthini borok khoroknwi ni langma arikha belai no kha khamani kwlaio chini o northeast Manipurni thwinai o sikili khoroknwi hwnkha khe belai no kha khamani patimung.